פֿאַר וואָס איז געווען וויכטיק פֿאַר אײַך צו רעדן אַלע מאָל אויף ייִדיש אין די? ס'איז מײַן מאַמע־לשון. ס'איז מײַן שפּראַך. איך בין אויף איר אויפֿגעוואַקסן. פֿאַר מיר, פֿאַר, פֿאַר וואָס איז פֿאַר מיר געווען וויכטיק צו רעדן? דערפֿאַר בין איך, זײַענדיק אַ פּענסיאָנערקע, אַוועק אַרבעטן מיט די פֿאַרשימלטע, געראַטעוועטע, צעריסענע ביכער. און דער קומענדיקער דירעקטאָר האָט מיר פֿאָרגעלייגט, אַז איך זאָל אָנשרײַבן דעם ביכל 20 יאָר אַרבעט אין דער ביבליאָטעק, און איך האָב זייער ניט געוואָלט, ווײַל דאָס האָט אַ פּאָליטישן אָפּקלאַנג אויכעט. און איך האָב נישט האָלט צו טאָן מיט ביבליאָטעק, מיט פּאָליטיק. איך האָב געוואָלט, אַז דאָס זאָל זײַן ייִדיש און ניט וואָס איז דאָ געבליבן, דאָס דערווײַזט, אַז ס'איז דאָ געראַטעוועטע, אַז עס האָבן געראַטעוועט די אונדזערע קולטור־אוצרות, ניט נאָר ייִדן, נאָר אויך ליטווינער. איז לאַנג האָב איך געקעמפֿט, איך האָב נישט געוואָלט זיך דערמיט פֿאַרנעמען, איך האָב געוואָלט ענדיקן דעם פּלאַן, וואָס איך האָב זיך אַוועקגעשטעלט, ברענגען אין קאַטאַלאָג אַלע ייִדישע ביכער, וואָס זענען געראַטעוועט. אָבער ער האָט מיט מיר אַ האַלבן יאָר אויפֿגעהויבן די פֿראַגע פֿון אַ נײַס, פֿון אַ נײַס, ביז וואַנעט איך האָב געזאָגט, אַז אויב דער בוך וועט זײַן אין צוויי שפּראַכן, וועל איך שרײַבן. איך בין געקומען, און אויף מאָרגן אין דער פֿרי בין איך צוגעגאַנגען, די, די ביבליאָטעק איז דאָרט דאָ נאָענט, און איך האָב געאַרבעט ניט דאָ, אין צווייטן הויז. איז בין איך אַרײַן, און די סעקרעטאַרשע זאָגט מיר, וואָס האָט איר ניט אָנגעקלונגען, ער איז ניטאָ. זאָג איך, איך האָב ניט געוואָלט קלינגען, איך האָב געוואָלט דאָס מאַכן אַלס אַז ער זאָל ניט זײַן גרייט צו מײַן געשפּרעך. האָט זי אָנגעהויבן לאַכן. זאָגט זי, ער ניטאָ, זאָגט זי, איך וועל אָנקלינגען אײַך, אַז ער וועט זײַן. איך גיי אַרויס, ער גייט אין קאָרידאָר. פֿון ליפֿט איז ער אַרויסגעגאַנגען. זאָגט ער, איר האָט מיר געזוכט? זאָג איך, יאָ, אָבער איך בין שרעקלעך פֿאַרנומען. זאָג איך, איך וועל אײַך באַגלייטן ביזן קאַבינעט דורכן קאָרידאָר. זאָג איך, איך האָב אַזוי באַשלאָסן, אַז מען דאַרף דעם ענדיקן דעם געשפּרעך, אויב די ביבליאָטעק וועט אָבער ס'איז די געלט איז די ביבליאָטעק אַלצדינג, פֿון וואַנעט האָב איך געהאַט געלט אויף אַזוינע זאַכן? זאָגט ער, זאָג איך, אַז אויב דער בוך וועט אַרויסגיין אויף צוויי שפּראַכן, בין איך מסכּים. און אויף איין שפּראַך, ניין. איך מאַך ניט, איך וועל אַפֿילו אויב איר וועט מיר ניט האַלטן, גיי איך אַוועק, אויב איר וועט מיר אָנזאָגן, אָבער איך וועל ניט מאַכן. זאָגט ער צו מיר, דײַטש און ליטוויש. זאָג איך, ניין, ייִדיש און ליטוויש. גוט, אויב דו וועסט, אויב איר וועט געפֿינען, ווער עס זאָל מאַכן די איבערזעצונג. איר קענט ניט, איר דאַרפֿט ניט איבערזעצן, ווײַל דאָס, דאָס באַקומט זיך שוין ניט אַזוי. איר מאַכט די ייִדישע זײַט און איר געפֿינט עמעצן פֿאַר די ליטווישע. ער האָט גאָר ניט פֿאַרשטאַנען, אַז דאָס איז זייער קאָמפּליצירט, אַז ס'איז כּמעט ניטאָ אַזוינע מענטשן. נאָך זײַן יאָ בין איך געווען פֿאַרצווייפֿלט. ווי זאָל איך איצטער מאַכן? אָבער זייער גיך האָט אָנגעקלונגען מינדאַוגאַס און געזאָגט, אַז און געפֿרעגט, צי איך האָב פֿאַר אים געפֿונען דעם בוך, וואָס איך האָב פֿאָרגעלייגט. זאָג איך, יע. איז ער געקומען און איך דערצייל אים. מאָמענטאַל האָט ער געזאָגט, איך וועל אַלצדינג העלפֿן. איך זאָג צו. איך האָב זיך אויף אַזאַ מין הייכן איבערזעצער האָב איך זיך ניט, דאָס איז דער העכסטער ניוואָ. הײַנט צו טאָג, אַז מע האָט אונטערגעשריבן מיט אים, איך האָב אים באַקענט מיטן דירעקטאָר, מיר האָבן אַלץ באַרעדט, אָבער אַז מע האָט שוין אונטערגעשריבן דעם אָפּמאַך מיט אים, איז ער שוין געווען דער דירעקטאָר פֿון אינסטיטוט פֿאַר ליטווישע ליטעראַטור. און ער האָט געהאַט מאָראַליש רעכט זיך צו אַנטזאָגן. איך האָב צוגעזאָגט, אַז איך בין געווען אין אוניווערסיטעט, איך האָב געהאַט נאָר סטודענטן, און הײַנט האָב איך שוין אַן אַנדער לעבן. מע האָט אַ האַלבן יאָר ניט אונטערגערוקט אונטערשרײַבן, ווײַל עס איז קיין געלט ניט געווען. ווען מע האָט געקראָגן די געלט, איז דאַן האָט מען אים, האָב איך געזאָגט, דער. אז ער וועט מאראליש האט ער רעכט און איך גלייב ניט אז ער וועט אונטערשרייבן און כ'וועל זיין פטור פון דעם בוך. איך האב נישט געמיינט אז דאס וועט זיין אזוי גוט ארויסגיין, איך האב נישט געגלייבט. נו, און ער האט געענטפערט. איך בין געווען מיט איר ביים דירעקטאר, איך האב איר און דעם דירעקטאר צוגעזאגט, איך וועל מיין ווארט צוריק ניט נעמען. אזוי איז געבארן געווארן דער בוך, אבער זייער שווער. אז ס'איז דער די אידישע זייט האב איך שוין געמאכט אין שטוב. איך האב אנגעהויבן נאך ארבעטנדיג און דאן האב איך פארשטאנען אז דאס איז אוממעגליך ארבעטן אזויפיל און לויפן אזוי גליטשיג און שווער. איז האב איך געהאט דעם אפמאך, איך האב זיך גערעכנט אויף דער ארבעט אבער איך האב געמאכט אין שטוב. און ער האט שוין, ער איז שוין געווען דער דירעקטאר, איז שוין געווען, דאן האט זיך אנגעהויבן דער קריזיס, און מען האט אראפגענומען די געלט פארן ארויסגעבן ביכער, אבער דער דירעקטאר האט האט געמאכט א העלפט פון דעם טיראזש, אבער פון דעסטוועגן געגעבן א מעגליכקייט דער בוך זאל ארויסגיין. און צו מיינט איר עס איז דא אן אנדער בוך האלב אויף ליטוויש האלב אויף אידיש? ניין. היינט צו טאג איז ניטא.